Toh e ka jingkyrchan ya ka pong Ampareen, kawa man kawi na ka manbei na poh ka state yong i. Ha ka wow lai represent ki i ha Delhi, neibynta ka jingemkam yong i kiwa boon kiwa lang hapoh ka state Meghalaya yong i. Ha ka election, boon sien, jooh kynnoh jooh kynta ki twan party. Nga ong ya phi ka kam ong ka ktien tymmen, ka ktien waheh. Ong i u deiñ wa em soh, jooh sympat ki bru. U deiñ wa em soh, em tang u pait. Toh em tæ. Yow chisien em i sorkar, ym ye u pynhun, ym ye u pynbiang ya ka jingkwah yong ki paidbah, 100% ya ka jingkwah yong ki. Hynrei i na ka liang sorkar, da yoh phi chibun ki jingmyntoi kiwa wanrah ymtoh du ha ka constituency yong nga, wat ha kani ka constituency yong phi leh. U MLA na kani ka constituency, nga ngait jan em bha u emlang wa ka sorkar yong i. Neitæ daw, yoh phi chibun ki jingmyntoi ha jingtoh wa kani ka constituency mo ka yaw leh. Tæ kamtæ nga ong kani toh ka por ha ka wow jied i ya ki nongmihkhmat neibynta wow lai represent i ha Delhi, sñiawbha jied ya ka Kong Madam Ampareen. Ong mat bom tip phi ong mat, ha yu chon. Nga sñiaw dang ar ngut e dang ong. Ong mat chisien ha yu chon. Rap ong sa chisien ha yu chon. Tæ, ha jingtoh ki party wa boon jait kiwa wan. Khamtam ha jingtoh ka Prah. Ka Prah toh ka party kawa chet ya phi u paidbah. Nga ong ya phi ha jingtoh wa ka reservation policy. Neibynta wow thungkam thungjam ya ki khon ki kti yong phi. Kani wa chna ya ka reservation policy, ha u snem 1972 ong ya phi ki bru kiwa stad tam. Hynrei da ka jingsñiaw stad yong ka VPP, u president yong VPP, u ma Adelbert waroh kiwa em. Ong ya phi pynkhih ki ya katæ ka ksing ngap. Kani dait lang wa i waroh i. Ile ong kamtæ, mynchwa ki khon ki kti yong ki Khasi Jaiñtia yong i, hadooh 70% ye i yoh kam. 40% ka bhah yong i Khasi Jaiñtia, 40% yong ki Garo, 15% yong ki General UR, 5%. Kini ki 5, 15 wa 40 chwa, kitæ da yoh ki khon ki kti yong phi yong i. Hadooh nei ka sngi, da ka jingwan yong kani ka VPP, da pynjot ko ya kani ka reservation policy. Katæ ym ye de i yoh, 40 thik yoh i. Neidaw wan kani ka party, khwan to chingat ka wan. Neibynta wa ku party, pynbeit ya u paidbah wa chah thngan na surok. Jan bor pynbeit ya u pynbeit ya u li pait, ka ong li pait bara ha suk, de u ka wa ke chah thngan na phi li pait o. Yow ke tu man kam hapoh su. Bun i, ki khon ki kti yong i, lai pait bara i cha su. Nga ong pynbeit sriem o. Hei ko chah thngan wa den man kam hapoh su. Kata nga ong ini toh pyrkhat bha phi ka. Batai ki khon ki kti yong phi, nga yoh ki khon khynroo yong ka state Meghalaya yong i toh kiwa beit VPP. Hynrei ka jingktah, ka jingwan ka VPP pynjot ko ya ki khon ki kti yong i. Kynmaw, ha u 2022, ka result yong ki nurse. 160 tylli ki post, kiwa em yong ki nurse ha kani ka por. Na ka Roi Yingthap, du 50 ngut tylli ki nurse. 110 ngut yoh ki khynnah Khasi Jaiñtia yong i. Katwa em u pynkhih ya ka reservation policy. Kani nga ong ya phi ko ktah bha. I na ka liang ka party yong i, u kwah i u kren, u plan le u thok, u jler ya phi. Kwah u pynsakhiat ya i jingsakhiat. Phi la dang ngait phi, kylli na poh statistic. Katno percentage kiwa kreh hapoh ka state Meghalaya yong i. Yow chem phi 70% kiwa kreh kam sorkar, toh ki bru yong ka Khasi Jaiñtia yong i. Katu da pynhikai ka VPP ya ki Garo, ym yoh de u pyneh tang da wi la ka bha ki. Katu da poi ka pud Wat pyrkhat le. Nga ka mo heipor wa dang sdang u kreh contract. Chief engineer pyrkhat. Director hapoh health pyrkhat. Lada lai biang nu nu department, toh ki head department toh ki pyrkhat. Katni em pyrkhat de u yoh si tang u wi le. Neidaw em ni reservation policy. Katu, da pynkhih ka VPP, 15% toh ka bhah yong ki general. Phi pyrkhat ar miet, ap ar miet yow sa toh ki. Katu da wai ka VPP ya ka luti, ha ko ki dkhar wei ka thap kam ya. Hapoh ka dei 15% ko man ka bhah yong ki general quota. Katni lai ka chu em department, em le wi le khon dkhar u man head ha ka nu department. Waroh suki Khasi Jaintia ro. Nga kwah klam lai chibun katæ, katæ la ni. Ha jingtoh ki scheme, na ka liang u Deputy CM, na ka liang Madam Ampareen da batai ki. Ki yi ki scheme sorkar. Na ka liang sorkar, ha ka jingpyrkhat lang yong i poh kam ne. Chibun ki scheme u ai myntoi i phi u paidbah, khamtam i ki nongrep. Chibun ha ki scheme. Jan katni jan yoh i phi bun kiwa apply scheme. CMLA, neite Prime, Focus, chibun na jait ki scheme ko phi kam ki nongrep ye phi apply. Ha jingtoh u ka homestay, katni sdang ka Tursiem u ku chi ri thaw yong i. Ka homestay le da man ko wi ni mynta ko yoh kam yoh jam ko pynroi yong i. Kat kam tang nga ha ini por. Sñiawbha. Ha jingtoh. Wa ma Pala, ma Pala da man 15 snem u MP yong ki yong nga. Kani toh ka por. Ha ko change. Sñiawbha jied ya ka Madam Ampareen. Ka Madam Ampareen, nga wa no ru wa guarantee phi. Wa la jop ko. Nga kaya mlin ye. No, Madam? La la jop ko mo mlin ye. To wan pat ka chini thaw. Nga nga ha ini por. Nga na liang nga. Ai phi ka assurance. Sñiawbha jied ka. La la mlin ye nga o phi. Ya phi kru yu la thaw ya. Ka kam ka nga ha ini por ba yang klam chibun ka tin. Chim bi leng ka kabu. Ai ka jingjop, pynjop em burom ka. Ka tarik u tip i ka sngi u khaput. Ko em declare ka Election Commission. Ngai skhem bor ni chi sngi a sngi da declare no. Ai ka tip i ka sngi u khaput.